Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программи тӗп хулара иккӗмӗш ҫул ӗҫлет. Патшалӑх пулӑшнипе пӗлтӗр, сӑмахран, 28 ҫухрӑм ҫул-йӗр ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тата 36 лаптӑка юсама хыснаран 830 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подряд организацийӗсенчен заказ паракансем халӗ питӗ ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Объекта темиҫе хут тӗрӗслесе кӑна йышӑнаҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв тӑрӑх куҫса ҫӳрекен лаборатори пысӑк пулӑшу кӳрет. Ҫак лаборатори хӑй ӗҫне 2 ҫул каялла пуҫӑннӑ. Туса пӗтернӗ ҫула тӗрӗслеме ӑна ятарласа Пенза хулинчен чӗнсе илнӗ. Шупашкара ҫитиччен ӑслӑ хатӗр Ҫурҫӗрти регионсенче тата Самар, Новгород тӑрӑхӗсенче ӗҫленӗ. Кунта та вӑл пӗрремӗш хут мар. Ҫак комплекспа эпир халӗ 8 урама тӗрӗслесшӗн. 15 урама эпир тӗрӗсленӗ ку таранччен. Халь тепӗр паянхи куна 8 урам тӗрӗслесшӗн. Тата пирӗн юлать тепӗр 12 урам. Халь вӑл урамсенче еще ӗҫсем пӗтмен-ха. Унти ӗҫсем пӗтсен тоже ҫак комплекспа эпир ҫак урамсене тӗрӗслетпӗр. Пӗрремӗш тӗрӗслев Чернышевский урамӗнче. Пӗр ҫухрӑм ҫула пахаланӑшӑн хула администрацийӗн 5 пинрен пуҫласа 10 000 тенкӗ таран кӑларса хума тивӗ. Апла пулин те ҫак хатӗр хаклавӗ малашне нумайрах перекетлеме май парать. Халӗ палӑртнӑ ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех пӗтерсе строительсем ҫула ҫирӗпрех те чӑтӑмлӑрах, пахарах тӑваҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ятарлӑ комплекс ҫӗнӗ ҫул тӑрӑх 40-50 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа пырать. Хыҫалта хӑвӑрах куратӑр, ятарлӑ камерӑсем вырнаҫтарнӑ. Унпа пӗрлех машина тӗпӗнче лазерсем. Вӗсем ҫул тӑршшӗн тата ҫул сарлакӑшӗн пахалӑхне кӑтартаҫҫӗ. Информаци пӗтӗмпех компьютера пырать, программа ӑна хак парать. Юсаса ҫӗнетнӗ урамсене хальхи вӑхӑтра 4 тапхӑрпа тӗрӗслеҫҫӗ. Объекта технадзор, стройконтроль тытӑмӗсем, обществӑлла хастарсем йышӑнаҫҫӗ. Унтан вара мобильлӗ комплекс кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пӑнчӑ лартаҫҫӗ. Ҫулсене ремонт хыҫҫӑн, тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир куҫпа курнипе хамӑр ҫул реки, 3 метрлӗ ҫул рекипе виҫнӗ хыҫҫӑн ҫулсем пире тӳрӗ пек туйӑнаҫҫӗ, лайӑх пек туйӑнаҫҫӗ. Анчах та ҫак пирӗн туйӑма тӗпчеме, тепрех тӗрӗслемешкӗн ҫул лабораторипе пӗрле тухма шут тытрӑмӑр. Ҫак лаборатори тӗпченӗ хыҫҫӑн эпир курнӑ е курӑнман ҫитменлӗхсене тепре хут юсама сӗнетпӗр. Комплекс тӗп хулара 2 кун ӗҫлесе Трактор тӑвакансен проспектӗнчи, Константин Иванов, Гладков ытти урамсенчи ҫул-йӗр пахалӑхне палӑртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.